Aujourd'hui, j'ai suivi le vent. Ce fut, je crois, le plus beau de tous mes souvenirs de balade. Je marchais seul, en pleine nature, le nez au vent, humant avec délice le parfum des fleurs, auquel se mêlait une odeur de terre mouillée car il avait tout juste cessé de pleuvoir. Je cherchais un endroit pour dessiner, mais je n'étais pas pressée de m'arrêter. J'avais tout mon temps. Je me sentais aussi légère qu'une plume. Je courais après les ombres dansantes que dessinaient les nuages dans les champs. Puis le ciel devint soudain plus sombre. Un frisson inquiet me parcourut. Un puissant coup de vent me fit presque perdre l'équilibre et je faillis tomber en arrière. Une petite voix dans ma tête me fit sourire quand j'entendis « Pas étonnant, tu viens de dire que tu étais aussi légère qu'une plume. » Je m'arrêtai pour vérifier que mon sac à dos était bien fermé, puis je me remis en route, bien décidé à affronter les bourrasques. Non, il ne pleuvrait pas, le vent chasserait les nuages, c'était certain. Je continuerais, s'il le fallait, mon pèlerinage sans escale, si je ne trouvais pas d'endroit pour dessiner. De toute façon, il n'y avait plus du tout de soleil, et quelque chose me disait que mon carnet resterait dans mon sac pour aujourd'hui. Tant pis. La joie du début m'avait quitté, j'étais contrariée. Comme une boussole affolée, le vent s'est remis à tournoyer. Décidément, il ne savait pas ce qu'il voulait. « Ah, tu es en colère, le vent. Eh bien, moi aussi, tu m'as gâché ma sortie, maintenant j'ai froid. » Aussitôt, le ciel de sa bouche invisible fit résonner un coup de tonnerre. « Ah ah !» ricana la petite voix dans ma tête. « Tonnerre rime avec colère. Arrête de râler, change de cap, suis le vent, tout simplement. Depuis tout à l'heure, tu t'épuises, tu vas contre. Et puis d'abord, pour aller où ?» Exténuée, je m'arrêtai. La colère sans parole du ciel s'acharnait, j'étais pétrifiée. Était-ce moi qui avais déclenché cette tempête incantatoire par mes seules pensées négatives ? Je regardais les arbres et je les ai entendus rire, leur feuillage comme des crinières sauvages danser avec le vent. Mais oui, c'était lui le chef d'orchestre qui décidait du rythme. J'écoutais alors celui de mon cœur affolé. Aussitôt, il se calma et je perçus la poésie. Le vent avait décoiffé mes certitudes. Je ne voyais plus ni les arbres, ni le ciel, ni les nuages, ni les feuilles. Je voyais simplement la vie qui dansait. Puis le vent s'arrêta pour faire chanter le silence. Combien de temps suis-je restée à écouter ? Allez, sors tes couleurs et dessine. Non pas ce que tu vois, mais ce que tu entends. Mais je n'entends plus rien. Alors regarde. L'écume du ciel avait laissé place à la nuit, sans éteindre les étoiles. J'ai ouvert mon carnet, mais je me suis endormie. Dans l'ivresse de mes rêves, j'ai vu mes pinceaux danser avec le vent. Je les laissais faire, mes yeux fermés ne dirigeaient plus rien. Toutes les couleurs s'invitaient sur la page. Puis je me suis réveillée, trempée, émerveillée par une douce pluie qui dessinait de petites lumières qui miroitaient sur mes couleurs en bataille.